Ижкарын сюлэсь ятыр пӧртэм калыкъёс уло. Котькудӥз узыр аслаз историеныз, лулчеберетэныз. Калыкъёсысь сям-йылолъёссэс утён понна Ижкарын туала амалъёсъя лэсьтэм электрон энциклопедия кылдытэмын. Татысь кырӟанъёслэсь кылъёссэс, пӧртэм йӧскалык ужрадъёслэсь сценариоссэс, конференциысь статьяоссэ шедьтыны луэ. Электрон энциклопедия кулэ луись информациез интернет пыр вакчи дыр куспын шедьтыны юрттэ. Та энциклопедия со туж бадӟым юрттэт луэ студентъёслы но, огшоры адямиослы но. Малы ке шуоно, тӥни ми Удмуртиын улӥськом, татын туж трос пӧртэм калык улэ, эшъяськыса улӥськом. Эшшо но умойгес ӵош мед уломы шуыса, тодыны кулэ ог-огмы сярысь. Но соин ик та интернет-ресурс туж юрттэ. Тунсыко соиз, вань мылкыд карисьёс книгае элькунамы улӥсь калыкъёс сярысь тунсыко статьяосты гожтыны быгато. Со понна сайтын регистрация пыр потоно. Вуонэз со одно ик бадӟым луоз, малы ке шуоно, отын вань сыӵе люкетъёсыз, кудъёссэ асьсэос лыдӟисьёс тупатозы, тырмытозы, узырмытозы со энциклопедиез асьсэлэн тодон-валанэнызы. Электрон энциклопедия кылдытонъя проект мерлыко ужъёс пӧлын вормись луиз. Али со быдэсак лэсьтэмын ӧвӧл на. Энциклопедиез эшшо но трос тунсыко материалэн узырмытон понна библиотекаын ужасьёс азьланяз бускель улосвылъёсын ӵош ужалозы. Озьы соос элькунамы улӥсь калыкъёслэн историзы сярысь рос-прос гожтыны быгатозы. Светлана Добрякова, Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.